Horas manihita saluhna. Di bornginon tabba mamuse parsiajaratta ima taringot tu parsaripeon na subui di halak Batak. Jadi kurang do kita halak Batak na sumabbo turupani ruhut ni parsaripeon. Jala di bagasan na lao mangulahon parsaripeon totu gurang do hal-hal na sobui di halak kita halak Batak. Alani totu gurang do kita na somabbo turupe ahado hira-hira na sobui parsaripeon na niulahon ni halak kita halak Batak. Alani ta pasahak ma tu bidang adat do tarobota asa nasida ma nama nuturi tu hita jala boy hita tabba paribino tu atta taringot tu ruh ni parsaripeon di tonga-tonga ni hita halak Batak. Jadi pertikenope hupasa tami ma tong tu hamu bidang adat do tarobonami. Buti mak mau lihat eh. Sebentar. Horas mari ita puparan deputa haraja silai sabungan sualu turpuk nomor hoja kusinala hinabolak. Obar materi nang dipasa niamata penase anak kiringani ima parhot ripeon nasobui di hita halak Batak. Ombak warna Subang, ate Subang. Subang nasobui. Tung masiriko don botota asa adong to nahorota to kaya nakota to aka generasi na mangiut asa unang dilanggar ima aturan-aturan nasubui mardongas saripe ate perlu doon unga godang masa doang terlebih di pengaratuan terlebih di luar negeri dan itu aro nomor rumah tangga HP dang buyon marhot ripe alana marsubang. Aka dia wanwanginon nasubui marumah tangga manang marhot ripe nasubui dilanggar marang diulahon aka naposoni hitala Batak asita kasta jarhon tu aka yanak kota. Ima parjolo akka marga namar padan. Diaka marga marpadan sian mulana nunga adong parpadanan sisada lulu anak sisada lulu buruon dan gitu nasotupa marsiulian manang marsial apa boru anak indah sida ate gudang ta mereka ke marga-marga molo hita peparando putara aja silai sabungan takas do hita marparan hu nasobui marsiulian dot peparan ni oputta tu sihubil ima tapuk nabolon manang tapu bolon takas do nate satu sedarion tai hutod don dala tato nahod do to yanak kota adong do pek kamar-kamar ngarasing namar pada bui menota woto dan iro pajaita kumanulang sinabela hu pajaitan do akalan na asing bui menota woto molorang sala adong mar 10 nomar gaon nomar pada non 10 nomar nasotupa marsiolia nate ima aka nomar padan sianda julu don jala tona tu tona.
Jala tona horotta to kaya na kota. To akka pahoputta. Ate, unang marsiulian. Ima na dirahot ni pada nate. Na paduahon ima na marito. Namarito. Namarito. Nasada bapa, sada oma. Tu hahani anggini bapa niba, tu buna, dan iro buruna, dang boy. Tu pariban ni awak niba, dang boy ate. Dianggap don perkawinan incest. Incest, dan iro perkawinan. Iya, berpariban oma, dang boy ate. Nah tapi asing margani bapana ale namar hamarangi omakna dang buyon dianggap doon perkawinan incest ate, perkawinan sedarah. Tuturang itu ngata kasta boto. Perkawinan namariton si Tarbonio Putta si Raja Batak ate. Dang pola bagai jangok kura tak kasta boto ate. Mau lihat mak, ido. Baru na patuluhon dua pungga sa parihotan. Sa parihotan. Sa parihotan. Dua pungga saparihotan. Artinya au mangalap boru ni rajai boruon. Anggiko mangalap anggini nahwalap. Dan gitu, dua kakak beradik kawin dengan kakak beradik boruon. Artinya ada si matua baru anggini ba. Dang boy ima didokot dua pungga saparihotan. Dang sapangihotan ate, saparihotan ate, ya. Dua pungga saparihotan. Artinya sada si matua ibado anggini ba. Sada si matua kadung ate on dang boyon dilarang don ate subang don itu ale dilarang dan itu konsekuensinya mau adong na melanggar songonon itu akan dikucilkan bahkan diusir dari marganya dan itu dan si persidoton dia keparadaton jadi on mau adong na melanggar on dang hukum heteronomon hukum otonom dong, ya dia akan mendapat sanksi dari Tuhan dan dari masyarakat. Dan harus misalnya hukum sekian tahun nggak ada, ate. Mulai tabedahon hukum otonom dan hukum heteronom. Kita berbicara hukum otonom, ate. Baru mangaribi. Nah, molo mangarib bingi on, mangarib bingi ate, iya, dan mangarib bingi, itu ate. On artinya sada bawa manguli dua borua nasada ama sada ina, kakak beradik, yoli kakak nak, dungi yoli musi yang gini. Istrina dan itu imang warna mangarib bingi ate molo sama-sama mangulu dah dang bui kecuali molo nagabe sikat rere dang boyo oma di nak mangarib bingi ate yoli akangna yoli muse anggini istri naon menang kakak ni istri naon dan itu dang boyon sada si matuana
Ale dua boru ni simatu anaon dioli dang boya te ima warna mangaribingi. Baru na palimahon pariban na soboyolion. Iya. Pariban na soboyolion ima pariban ni tulang niba manang pariban ni anak ni tunggane niba ate boiro koronon boro ni tulang rorobok mau nate abang udah ido boro ni tulang rorobok nate ido te ido ate muloyolion berarti marpariban mai bado tulang niba manang marpariban mai bado anak ni tulang niba ido te ido tulang ni rorobok on termasuk perkawinan Subang ate di daerah Batak baru na pauropon mangalap boru nina boru takas na boru takas dah jangan mangalap boru nina boru manang muli tu anak ni tulang takas anak na borui muli tu boru ni tulang na takas dang boyon di tawatak kate mangalap boru ni na boru marang dang ido boru ni na boruon muli tu anak ni tulang na takas iya taroma parhot ribe nasobui di hita Batak. Jala perlu si tanah horota tua kaya kota tu pahoputta asa berkesinambungan, berkelanjutan aka tonainon ate tonanauli doinon. Buasa songoni asa teratur partuturaninon. Ido asa hot partuturaninon. Indo. Dari marana budi patorak kami taringot parhok ripion nasubui di haitala Batak manang Subang ate Subang perkawinan Subang mulai ate main aku dan polara dong suku-suku di son ala naon panorangiod do ate dan kasuson ale panorangiod do nah mungkin ra totun wangen dong suku-suku muna beha molo dilanggar nak kinu ngahudokon bahwa konsekuensinya dia akan dikucilkan dari masyarakat lingkungannya, komunitasnya, bahkan mungkin tidak mengikuti daripada acara-acara adat dan ido alana ido hukum di si alana hukum otonom doinon dan hukum heteronom melorong hukum heteronom mungkin ada sanksinya dan ido dipenjarakan atau tidak yaitu konsekuensinya dari masyarakat itu sendiri yang membuat aturan itu yang membuat peraturan itu itulah yang menghukum. Dan gitu alana mangulu doon siat zaman tu zaman ima aturanon dan gitu orang piga-piga binoto sonon ya dia juga akan dikucilkan nah, itu pengucilan dari lingkungan masyarakat dia yang semarga so nima nabu di patorak kami ate salinai takatok kami tu kita ate asal tempat orang mau tu kayak kota tu kapau puta tu akan asing be dan itu akan dia mara nasoboi marumah tangga akan dia tutur nasoboi marhot ripe ate mulai ate mari kita salutna tanpa perminuto hatta marsang apa tu hatta marsang apa putara ya silai sabungan marsang mana kita paparan dia putara jasile semungun solo turpuk namar hojan tu silalahina bolak horas marida horas